Ei lo hriet seng tak angin ama hi Pu David Hrangchal a nia. Hi hma khan bawsa sunga thunin an hlap hlum ti ei lo hmu a. Chanchinhai ei hang lo hriet vawng a. Hi a nu le nauhai ruok chu Pathien zarin iengkhawm an chang naw a, an him ti thu ei hang hriet a. Hi hi Guwahati an hung vuong lut ta ti thu ei hriet bawk a. Dam takin Guwahati an hung lut a, lawmpui an um khawp el hi a nuhmei le a nauhai an nia, lo hang en inla. Hi hi anni khawm ṭi le ṭi thawng tak le der thawng takin Manipur an hung suoksan a, Guwahati an hung lut a. Hi hi a bik takin vawizan tieng hin dar 6 PM hin New Delhi tieng ko suok an ni angin an vuong suok nawk ding a nia. Anni khawm an fe an hungna a an pa hmu ta naw ding an nia, beidawng le lungngai takin an um ding ti chu ei hriet sa a nih. Ṭawngṭaina naw chun tukhawm ei inthlamuong thei naw. Mihriem hi chun tukhawm ei inthlamuong thei naw angin ṭawngṭaina ei lo hriet seng theina dingin ei hung suklang a nih. An pa um ta naw hnunga hi New Delhi tieng pan dingin an inthawk ding a na. Chuong lak khawm chun buoina iengkhawm tuok loa dam taka an fe theina dingin ei ṭawngṭaina an lo san ei tiu ti chu ei suklang ni raw se.